Dur şimdi bir tane bir Diyarbakırlı'nın İstanbul'u çok samimi arkadaşlarmış. Şimdi İstanbullu Diyarbakırlı'ya şey demiş. Efendim benim bir köpeğim var demiş Mehmetciğim. Ben ona 100 lira para veriyorum. Lütfen bana bir hamburgerle bir kola al gel diyor. Köpeğim gidiyor. Bir hamburgerle kolayı alıp geliyor ve paranın üstünü bana takdim ediyor. Diyarbakırlı da diyor ki oğlum da bir şey de benim bir köpeğim var. Önüne 100 lira para atayım diyeyim ki oğlum git lahmacun al gel. Köpeğim gidi yarı yolda tekrar geri dönüyor bana bakıyor diyor ki Muhammed abi kendime de alayım. O da bir şeydir. Efendim saygılar, sevgiler, hürmetler.